Koma poyamba nayi mitu yake. Komiti yomwe anayikhazikitsa kuti ifufuze za ngozi ya ndege yomwe inapha wachiwiri kwa president ndi anthu ena asanu ndi atatu yatulutsa ripoti la kafukufuku yomwe inachita. President Dr. Lazarus Chakwera wakhazikitsa ntchito ya chitukuko ya madzi ya kuchamphira ndi msaka ndi pempho loti anthu asawononge zipangizo za chitukuko. Ndipo nthambi ya zanyengo yati Namondwe Chido akuyembekezeka kufika mdziko muno mawa. Munkhani yathu yoyamba, komiti yomwe anayisankha kuti ifufuze za ngozi ya ndege ya Dornier 228 yomwe inapha malemu Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu yapeza kuti anthuwa anafa kamba ka ngozi osati kuphedwa monga momwe zakhala zikumvekera m'masamba a mchezo. Kafukufukuyi wapezanso kuti nyengo yoyipa ya mvula komanso kulephera kutsatira malamulo ena oyendetsera ndege zinachititsa kuti ndegeyi igwe. Wapampando wa komishoni yofufuza za ngozi Ajaba Alide afotokoza izi kwa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe pamene amapereka tsatanetsatane wa zomwe apeza. Tili ndi ripoti. Ripoti lokhudza za ndege ya Dornier 228 yomwe inagwa pa phiri la Mthungwa m'boma la Nkhatabe lomwe analiwerenga kwa maola oposa anayi lapeza kuti nyengo yovuta ndi yomwe inathandizira kuti ngozi ichitike, pomwe akuluakulu oyendetsa ndegeyi analephera kupeza tsatanetsatane ya momwe nyengo ilili kumalo omwe amapita monga momwe zimakhalira pa maulendo apa ndege. Justice Jabalide yemwe amawerenga ripoti kwa atolankhani mothandizana ndi makomishonala anzake a kafukufuku wa ngoziyu anati ngakhale kuti ndegeyi zinthu zonse zinali mchimake pomwe imanyamuka, oyendetsa ndegeyi amayenerabe kudziwa momwe nyengo ilili potsata malamulo akayendetsedwe ka ndege. Ndipo pa nkhani ya anthu omwe anafa pa ngoziyi, ripoti yapeza kuti onse omwe anali mu ndegeyi anamwalira kamba ka ngozi osati chifukwa china chilichonse malingana ndi ripoti lomwe anapima achipatala. Pamenepa ripotiyi inafotokozanso kuti ndegeyi inagwa ndi mphamvu kwambiri ndipo kuti panalibe mwayo kuti munthu akhoza kukhala ndi moyo pofika pansi, zomwe akuti panalibe china chilichonse pa matupi a anthuwa monga kuphedwa ngati momwe ena akhala akunenera pa masamba a mchezo. Machitidwe oyitanitsa ndege ya asilikali ankhondo mdziko muno akuoneka kuti anasintha, pomwe anapeza kuti panalibe ndondomeko yotsatidwa bwino imene inachitika kuti ndege yomwe anakwera malemu Saulos Chilima ndi anthu ena iperekedwe ku ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Apa ripotili lanenetsa kuti ndondomeko ikuyenera kutsatidwa kuti chilichonse chidzikhala mchimake, pomwe nthambi zosiyanasiyana za boma zikugwiritsa ntchito katundu ochokera kwa asilikali ankhondo a mdziko muno. Ndipo nazo zokambakamba za pa masamba a mchezo akuti ndi zina mwa zinthu zomwe zinasokoneza kafukufuku amene ankachitika usiku wa pa 10 Juni pomwe apolisi komanso asilikali ankhondo ankasaka ndege yomwe inagwa mu nkhalango ya Chikangawa. Iwo anati malipoti abodza okhudzana ndi ngoziyi komanso nyengo yoyipa ndi zina zomwe zinasokoneza ntchito yofufuzayi. Mwazina akuti kusowa kwa zipangizo zoyenera pa nthawi ya nyengo yovuta kwambiri komanso usiku ndi zina zomwenso zinalepheretsa asilikali apolisi komanso ankhondo kuti afike pamalo omwe panagwera ndegeyi usiku wa pa 10 Juni. Pakadali pano komishoni yofufuza za ngoziyi sinapereke ripoti lake kwa aliyense kamba kuti akuyembekezeka kukalipereka kaye kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera yemwe anakhazikitsa kuti pakhale kafukufuku otereyu. Ndine Eunice Jovu kuchokera ku Lilongwe. President Dr. Lazarus Chakwera watsegulira chitukuko cha madzi a ukhondo cha Champhira and Msaka Rural Water Supply Systems ku Mzimba
ndi malangizo kwa Malawi kuti asawononge ntchito zopindulira omwe. Dr. Chakwera amalankhula izi pamwambo omwe wachitika pa sukulu ya Luwerezi CDSS m'bomalo. Musase Cheyo walemba ripoti. Ndicho linga chofikira anthu ndi madzi aukhondo m'madera osiyanasiyana mdziko muno, boma linakhazikitsa ntchito yapadera yomwe mulinso ntchito za chitukuko cha madzi ndi thandizo la World Bank. Imodzi mwa ntchitozi ndi ya Champhira ndi Msaka Rural Water Supply Systems yomwe ipindulire mawanja 150,000 ku Mzimba ndi madera ena a mboma la Kasungu. Polankhula potsegulira chitukukochi, President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera walangiza Malawi kuti apewe mchitidwe owononga zinthu. Nduna yoona za madzi ndi ukhondo a Abidamia ati boma kudzera ku nduna wawo lipitiriza kugwira ntchito za chitukuko cha madzi ndi cholinga choti zifikire anthu ochuluka mdziko muno. Mawu awo Senior Chief Maulawo ya ku Mzimba yayamikira boma kamba komalizisa chitukukochi chomwe ati chinakanika kutha pakati pa zaka za 2016 ndi 2019. Iwo ati anthu amdera lawo ankazunzika poyenda mitunda italiitali kupeza madzi omwe analinso osatetezeka. Chitukuko chonga chomwechi chikuchitikanso ku Thyolo ndi ku Balaka. Musase Cheyo, MBC Mzimba. Ndipo President Chakwera wapempha anthu amene ali pa chiopsezo cha Namondo Chidwo kuti aonetsetse kuti ndi otetezeka pamene namondweyu akuyembekezeka kufika mdziko muno lolemba likudzali. Musase Cheyo walemba ripoti. Poyankhula pambali pamwambo otsegulira ntchito ya chitukuko cha madzi ku Mzimba, President Dr. Lazarus Chakwera wati ngozi zogwa mwadzidzidzi zikubwezeretsa mbuyo ntchitozi. Dr. Chakwera ati pakadali pano madera ena ali pa chiopsezo cha Cyclone Chido moti anthu akuyenera kukhala atcheru. Mafuna kuti nchenjeze anthu nonse amene muli maboma amenewa kuti mudziwe kuti pakati pa mawa ndi lachisanu lubwerali tikuyembekezera kuti Cyclone Chido ibweretsa mphepo ndi mvula yowononga, komanso tikuyembekezera kuti mitsinje yambiri mzigawo zakumwera ndi pakati ikhoza kusefukira. Ndiye mmati nchenjeze kuti chonde mitsinje imeneyi wina asapezeka kuyesa kuwoloka kapena kukhala moyandikira. Komanso ino amene midzi yanu iliyo yandikana ndi mitsinje imeneyi, gwiritsani ntchito system yomwe tinakhazikitsa kale kuti anthu onse amudzi wanu alandire chenjezo mwa msanga mtsinjewo ukayamba kukwera. Pa Chingerezi timaitcha community-based flood early warning system. Wosanyozera zimenezi ayi. Poyankhula pambali pamwambo otsegulira ntchito ya chitukuko cha madzi ku Mzimba, President Dr. Lazarus Chakwera wati ngozi zogwa mwadzidzidzi zikubwezeretsa mbuyo ntchitozi. Dr. Chakwera wati pakadali pano madera ena ali pa chiopsezo cha Cyclone Chido moti anthu akuyenera kukhala tcheru. President Chakwera ati komabe boma lawo lipitiriza ntchito za chitukuko. Chifukwa ngati M1 akukonzedwanso, ndiye kuti msewu ukafika mpana Khosolo mpakana kunkhotakota ukhoza kukonzedwanso. Chifukwa ngati yena wochepa walandirako ngongole ya Nifu, ndiye kuti watsalawo akhoza kulandiranso. Mawu awo Spika wa Nyumba ya Malamulo Catherine Gotanihara, yemwenso ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cholamula cha Malawi Congress MCP, ati anthu agwirizana kuti President Chakwera apitirize kulamula dziko lino kamba kazitukuko za nkhaninkhani. Nayo phungu wa Nyumba ya Malamulo wa dera la Mzimba Luwerezi Samuel Chirwa wati anthu ndi okondwa ndi chitukuko cha magetsi ndi zina. Iwo ayamikiranso mtsogoleri wa dziko lino posankha Injiniya Vitumbiko Mumba kukhala nduna yoona za ntchito, ponena kuti izi zapereka chiyembekezo kwa achinyamata. Musase Cheyo, MBC Mzimba.
nkhani pakadali pano ndi zomwezi. Tsopano tikuperekani kwa anzathu kumzuzu komwe President Dr. Lazarus Chakwera akhale nawo pa mapemphero pa mpingo wa Katoto Assemblies of God. Munali ndi ine Romeo Umali. Mwakoma nonse.